Iyeko massempajangngi je tauwe samanna sedding, namo je massalawa mammula toni kedo pappineddingnge lo mikuri pangulena Puang Allah Ta'ala. Hampir semua orang sudah melakukan seperti ini, khususnya di Masjid Kulali, saya yakin dan percaya, Pak. Nekia iyako mabbicara sakka i tauwe, mappammulani makuttu atiwe tarimai iyaro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, taddampengeng ka maraja, itu bare selleng gale sitongenna, tampu anu malebbi lalenna. Jadi perlu metto tu engka yattongeng-tongeng bali, Pak. Assalamualaikum, tennapodo asalamakeng takkappoiki. Warahmatullah, maccio toni tu pammasewe. Wabarakatuh, tennapodo atuo-tuongeng linota napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Idi utambai pemaciceppa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bit-taufiqi wal hidayah. Wa nasta'inu bihauli wa quwwati qawiyah. Fa innahu la haula wa la quwwata illa billah. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Degaga ada wedding iputimu-timu saliwenna ada syukur maraja lao Puang Allah Ta'ala. Denre rakaataini fajri, dua rakaan sempajang sunnah qabliyatan, khairu minad dunya wa ma fiha. Pahalana lino lollong lise. Onro loppona ropa pahalana sempajang sunna'na bawang, lino lollong lise napampeangngi Puang Allah Ta'ala. Berarti engka manenni kapang kuro, Pak. Dena no dicerita kena aga gitu pahalana, engka manenni kuro, Pak, lino lollong lise. Sehingga dengan demikian, bersyukurlah orang yang sempat memenuhi panggilan Allah. Sehingga Allah mengatakan seperti ini, "Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi." Nigi-nigi atakku maraja syukur lao ria, majeppuna sukkuruki tu alena. Lalu pertanyaannya, kegana yasa yaitu syukur setongeng-tongenna nakkatte Puang Allah Ta'ala? Salah satunya, iko paressa-paressa aleta makkukue, Bapak Ibu jamaah subuh yang kami hormati, yang kami muliakan, panca indera kita sampai dengan detik ini makanja menamopi kapang berfungsi. Matatta, paringkalingatta, ajeta, limatta, jari-jaritta makanja menamopi kapang berfungsi. Berarti perlu kita bersyukur kepada Allah dengan kesehatan yang diberikan sampai dengan hal ini. Tapi aja mota maladde lio riota, nasaba setiap panca indera yang dimiliki, mappammula matatta lettu ajeta, masing-masing nanti dimintai pertanggungjawabannya. Oleh karena itu, Bapak jemaah, loni me, nasaba deje tu gappahang sitongeng-tongenna makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tu palsapa biasa engkalinga makkedai, bere-bere bolong itaro ko coppo'na batu bolongnge, wenni topi, de nulle mita ko bangsanata, nekke Puang Allah Ta'ala mita iro anangnge mappakkuero. Berarti setiap langkah dan gerakan kita pasti ditahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, dituna mita saba saya kapasitas saya Pak Ustaz, jemaah, sebagai Ketua Baznas Kabupaten Sidrapang, tentu orientasi saya berbicara tentang sedekah, infak, dan zakat. Aja nane terangkan dan sebagainya, masalah sehat dan sebagainya. Insya Allah, de'to nametta, saya juga sebagai ajang silaturahim di sini. Utangnga-tangnga je masigi e, witai makura-kura ni mammasker tau dah. Magi nappakkoro, waktu saya umrah baru-baru ini, tanggal 3 saya kembali, saya di Makassar tidak pernah ditanya tentang masalah itu. Maka di mage tu, PCS de' nagaga. De' nang naparessa maneng, masuk di Cengkareng juga tidak ada, sampai di Jeddah pun tidak ada pemeriksaan apa-apa. Sampai di Madinah, sampai di Makkah, alhamdulillah, sirapa-rapa maneng ti mabbere jama, berarti perlu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magai engka napalua lo sapi Baitullahi sere-sere makanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedai Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Wal mu'minina wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimunas salata wa yu'tunas zakat. Aroanegi mateppe'e, makkunregi mateppe'e. Padangkaki tu sijaga-jagai, siera-eraki. Jadi kongka sesuatu laita mapigau anu masala, takkalupai paringerang-ngerangi. De' tu nawedding aleta mejebba lempai, patuju-tujutai kasi de' tu engka pada pigau persoalanna Puang Allah Ta'ala, paringerang-ngerangi. Laiyere pigau ane madeceng, tettongi sempajangnge, passui sekke'ta. Sayahdikumullah, innallaha azizul hakim. Ye panaruntu pammasena Puang Allah Ta'ala denre, narekko engkaki malai sarang nangiro eppai persoalan orang tiakki. Iye ko massempajangngi je toe samanna sedding, namo je massalawa mammula toni kedo pappineddingnge lomi kuri pangulena Puang Allah Ta'ala. Hampir semua orang sudah melakukan seperti ini, khususnya di Masjid Kuala, saya yakin dan percaya, Pak. Nekia iya ko mabbicara sekke'i tauwe, mappamulani makuttu atiwe tarimai iyaro. Nasaba magai berbicara orientasinya ke okko waramparang. Sehingga iya ko waramparang naicorita, okkoni mai tai tellae makkeda, pekkoi atanna Puang Allah Ta'ala, igo iye sengnge wajib, wajib itu. Salat itu wajib. Kalau tidak dilakukan pasti berdosa. Zakat juga seperti itu. Mappassu sakka moka je Pak Haji, upalangsungi, salah atau tidak? Tidak salah, Pak. Qul in kuntum tuhibbuna lafattabi'uni. Iya ko meko napoji Puang Allah Ta'ala, acciori Nabitta. Iya ko macciori Nabitta, napoji tu Puang Allah Ta'ala. Nabi membentuk Baitul Mal pada zaman Rasul. De'pa nengka nairuntu hadesanna makkeda palangsung ko engka sekketta. Belum pernah kita temukan, Pak, sampai dengan hari ini. Maka fatwa Majelis Ulama mengungkapkan dalam brosur yang kita bagikan itu, Pak, itu adalah keputusan Majelis Ulama. Makanya zakat itu pada zaman Rasulullah dibentuk Baitul Mal untuk menciptakan keadilan di dalamnya. Contoh, saya termasuk mustahik, contohna, to perrika. Degaga sijikku mega waramparanna. Otomatis saya tidak mungkin mengharapkan bantuan dari orang-orang yang mampu. Sementara Pak Ustaz ini adalah to perri mato, nekia make ge sijinna soki, otomatis banyak yang mungkin harapkan bantuan dari dia. Nah, ada Baitul Mal dibentuk lembaga Badan Amil Zakat Nasional, dibentuk Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2011. Peraturan PMA 52, kemudian Perda Nomor 9 Tahun 2012, dan undang-undang yang paling afdol yaitu At-Taubah ayat 60. Itulah kekuatan Baznas mengelola sampai dengan ini. Ini lembaga resmi atau tidak? Ini lembaga resmi negara. Berarti kalau makkeda resmi, Pak, insya Allah jangan khawatir. Pengelolanya di Baznas Sidenreng ini, Pak, 8 Agustus adalah nulle marepa ni Doktor Wahidin. Salah satunya bagian keuangan. Kemudian Doktor Asmadani MAV, bagian administrasi. Imran Burhanuddin adalah pendistribusian. Kebetulan saya, Allah menunjuk untuk jadi ketuanya. Oleh karena itu, Badan Amil Zakat Nasional ini adalah lembaga, insya Allah akan menjadi aman. Bayangkan, Pak, 2018 Agustus kita dilantik, 0 rupiah sama sekali dana yang ada, Pak, di Baznas. 0 rupiah, Pak. Degaga ciddi seng. Anggaran untuk operasional juga tidak ada, Pak, dikasih pemerintah. Aga napo Pak Bupati pada Pak Dola saat itu, tolong mangolo makkeda, "Aja mamukko je jolo." Bayangkan, Pak. Kalau kita pertemuan, kalau bukan Arkin Kopi, Pak Ustaz, cari tempat. Masih ada Ustaz Gurutta Ahyar pada waktu itu, pada ipassu dompe e koto kulo apa. Kenapa? Karena memang tidak ada dananya, Pak, pada saat itu. Padahal undang-undang mengatakan semua penghasilan operasional, gaji dan dibiaya oleh APBD dan hak amil. Hak amil juga belum ada. Jadi apa mau dipakai? Dengan tekad saya berlima pada saat itu, mari kita sama-sama patungan. Insya Allah, makkedai Nabitta, "Badiru bil a'mali." Ye kongka deceng takkappoi ko mana tu ummakku aja lalong pasoro-soroi. Sehingga dasar itulah kita pakai. Maka sampai dengan ini kita sudah mencapai 2,1 miliar tahun ini. Miliaran ni, Pak, danana ummak e. Alhamdulillah, inilah yang dipakai untuk menyentuh 4.559 mustahik yang ada di Sidrap, Pak. Jadi Baznas itu, Pak, sudah ada data mustahiknya. Inaro pake jokka-jokka silaturahim Haji Usman Tappasa, Ramadan yang lalu menjelang terakhir Ramadan, saya safari, kebetulan ditunjuk KUA untuk safari di masjidnya Haji Usman Tappasa yang ada di Mario, dekat Cafe Resto. Macceramah nak tentang zakat dan infak sedekah, tiba-tiba sideppe ka makkeda ka, "Wedding moga leppa Pak Haji maccoe tasakka?" Natau-tau kanja'na napubali makkeda, "Alhamdulillah Pak Haji, ko meki leppa." Saya cerita, Pak, tentang masalah zakat dan saya singgung tentang manfaat harta. Tellung rupa waramparang yadoppedangi Pak Haji. Nomoro siddi, yanrei, icernai, ipatamai laleng wettangnge, ujung-ujungnya jadi kotoran. Yang kedua, harta yang diinvestasikan di bank. Ipatamai bank-e, luar biasa saldonya, Pak, berjuta-juta. Ujung-ujungnya ro warampangnge, Pak, deppungnge dua rupa, Pak. Ye kode nancaji warisan, mancaji allagang. Yang ketiga, harta yang diinfakkan, disedekahkan, dizakatkan, itulah milik sempurna, Pak Haji. Saya sampaikan seperti itu. Nasa Pak Haji, purani je upampeang sekka warampakku 175 juta melalui Wahdah. Ka alhamdulillah, Pak Haji. Tapi depa nasalai nasa bolaku, mallagaini ro age pada mebbagai. Engka makkeda iya ko Asidere engka mato Wahdah, okko provinsi engka mato Wahdah. Jadi masing-masing berembuk. Napudanna Pak Haji, betul itu Pak Haji, kan di dalam harta yang kita kumpulkan ada hak amilnya. Jadi pada yallagero, Pak, hak amille, hak amil zakat 12,5%, bayangkan ko 175 juta, Pak Haji, banyaknya. Tapi karena dasar itulah Haji Usman Tappasa menilai bahwa beginilah mungkin selanjutnya pengelolaannya. Nah, saat itulah pula dia mengatakan begini, Pak Haji, "Insya Allah saya tidak janji, hitung-hitung nanti saya punya harta." Menjelang Lebaran besoknya hari Minggu saya telepon, "Bagaimana Pak Haji, ada untuk Baznas?" Apa jawabannya Haji Usman Tappasa? "Tarekenga jolo siaga ko sekke pertanian." Maka dekat kesimpulan 5%. Insya Allah saya hitung dulu. Ternyata Haji Usman Tappasa itu nakkiala de promosikan mappakko, Pak. Tapi saya minta izin, Pak, bukan saya meriahkan itu bantuan, tapi untuk membantu kami untuk lebih mengangkatkan lagi orang-orang yang punya kemampuan. Alhamdulillah, 300 juta, Pak, dananya itu Bapak Haji Usman zakatnya. Karena manuk bala bisa di juta kapang, Pak, itu Pak Usman itu. Akhirnya dia bilang begini, Pak Haji, engka natu naso passadiang Baznas 100 juta. Minggu itu saya berangkat jam 3.15, Pak. Mobil cukup kencang, sebab liu rio, Pak, pinaddingin apa aja ke mappakko, Pak. Kok dipercaya saya melalui uang tunai, tidak masuk akal saya, Pak. Biasanya ke mappakko bahaya, de to gaji tipu dan sebagainya, apa itu sistemnya. Sampai di rumahnya, Pak, bang itu, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Tabe Pak Haji, iye di tata tarung jokko mejangnge, saya mau pergi sholat. Saya tinggalkan tempat itu, Pak Ustaz. Saya berani bertaruh. Apa iya biasa ko turunta na di makkolo lio no rio papi na dinge, ko salai cinampa, Pak, baru pergi salat asar. Pulang itu saya sampaikan, Pak Haji, terima kasih sudah ada bagian 100 juta untuk Baznas. Oh, tanaisi, kegi pi lere 200 juta, nakkada engka tappis Al-Quran lao bangung, okkoro tella-tellang. Maka alhamdulillah Pak Haji, tabe-tabe taddampaika. Zakat tidak boleh dipakai dalam pembangunan. Oh, pada makkoro, Pak? Aga napi nase goreng, Pak Haji, pura-pura janji tauwe. Jadi makkadaka, "Silakan lanjutkan, Pak Haji, hitung-hitung, jadikan infak atau jadikan sedekah." Oleh karena itu, iyaro nanangnge, Pak, makkoro langsung nala sidina 20 juta, napaggenna i 120 juta. Itulah menjadi hak mustahik sampai dengan saat ini. Mana lagi Haji Rasman, berasnya masuk satu trek di mobil. Mana lagi Doktor Sunarto, Pak, luar biasa, Pak, saat ini. Maka mulai saat ini, Pak, bapak-bapak juga yang sudah beli kupon infak kemarin, 25.000 satu rumah tangga, Pak. Terima kasih, Pak, karena Bapak telah memberikan juga bantuan kepada masyarakat sehingga banyak mustahik yang terbantu akibat dana yang masuk di Baznas ini, Pak. Kemudian, pertanyaan dari Musa kepada Allah, "Ya Allah, purana je massempajang, purana mappuasa, purana massikkiri, weddinna kapang tapoji, Puang?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako sempajammu mi mattuang, bukankah salat kepentinganmu sendiri?" Maccaki paselengengngi majae makanja nasaba sempajang. Berarti itu salat yang kau lakukan hanya untuk kamu juga. Eh, Puang, purana muappuasa, Puang. Itu pun puasa untuk kamu. Kamu mampu menahan hawa nafsumu karena puasa. Berarti itu juga kepentingan kamu. Saya sudah berzikir, ya Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, luar biasa saya berzikir, ya Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Dengan berzikir kepada Allah, hatimu menjadi tenang, perasaanmu menjadi senang. Berarti itu juga kepentingan kamu. Jadi kalau riranna-rannai, Pak, iyanangnge pakkasiwiang ibadah ijamai, depa pe namaladde napoji Puang Allah Ta'ala ko rijama. Hadis Tirmizi mengatakan seperti ini. At-Tabrani makkedae tellu wedding ijama na wedding napoji Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi, pekkoi carata patamai ri lalenna atinna padatta ripancaji selleng, pekkoi nawedding caddio-dio pappinedding. Bagaimana memasukkan ke hati hamba yang lain itu dengan sama muslim untuk mereka itu agar gembira. Idi meni winru iro, Pak, pekko-pekko metode yang kita lakukan, bagaimana mengembirakan orang lain di sekitar kita. Pekko carana, bisa dengan bantuan, bisa dengan ilmu dan sebagainya, tergantung itu masing-masing. Yang kedua, bagaimana menghilangkan kesusahan orang lain. Pekko carana nalegga sussana padatta ripancaji. Itu juga kembali kepada kita, berbagai macam bentuk cara kita, tergantung kita mengaplikasikannya. Yang ketiga, bagaimana kita menghilangkan kelaparan sesama kita. Pekko carana nalegga kasi aliwasangenna padatta ripancaji. Salah satunya ada di lembaga Baznas ini, Pak. Bayangkan Ramadan kemarin, Pak, 1,6 miliar sembako dibagi seluruh Sidrap. Iye ko to perri, Pak, ipampeng cedde pada persis kalau kita mau buka puasa. Hanya air seteguk masuk di tenggorokan, langsung hilang lapar, langsung hilang haus. Begitulah orang miskin kalau diberikan bantuan. Oleh karena itu, siapa yang berhak memberikan bantuan ini, Pak, adalah orang-orang yang punya kemampuan, dalam arti kata muzakki. Muzakki itulah yang diharapkan memberikan bantuan kepada kita. Ingat, Bapak Ibu, ciddi bawang parellonna tau ilaleng kibburu. Ya Allah, kembalikan saya, ya Allah. Lawita ilaleng kibburu mapettang macika, Puang. Engka manenni olokolo mappabettu-bettui, Puang. Deje pega gunana orang perang laleng kibburu, Puang. Palisuka cinampe kasi, Puang. Meko lisu maga. De namelisu massempajang tahajud. De namelisu massempajang duha. De melisu, de naga melisu, memi balisu ciddi bana memi lokki Puang Allah Ta'ala. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli. Melo lisu, maimpakkang manenni sininna waramparanna, nasaba nitani laleng kibburu, angkami bawang pe iyase waramparangnge, de naga gunana ko to. Maka kalau begitu jemaah, mari kita belanjakan dana-dana yang diberikan kepada sebagai titipan kita. Sebab engka Tuhanna to perri, Pak, apa ini? Itu mi nawajiki massakka. Wa fi amwal haqqul lissail wal mahrum. Hak orang miskin diminta tidak diminta harus dikasih. Namo de nappala makkoto perri, Pak, pampetta sebab hakna memang ni. Siaga hakna maccio, Pak? Kalau penghasilan kita sudah mencapai 85 gram emas yang ada di brosur itu, Pak, sudah wajib keluarkan 2,5%. Tarekeni Bapak, 85 menurut ukuran ulama pada saat pembentukan itu, 5.000 harga emas, 42.500.000 sitaung. Yeko gennani waramparatta 42.500.000 sitaung, haknya orang miskin ada di situ 2,5%. Kapan Bapak tidak kembalikan hak itu, innamas sadaqah wal fuqara, lettu capna ibnu sabil, arua matu panrasa-rasaki, Pak, sebab de tapampeangngi hakna. Jemaah subuh yang kami hormati, yang kami muliakan. Oleh karena itu, ajakan saya, Pak, mari kita sadar zakat, sehingga insya Allah nanti, yeko tapassuni sekketta, Pak, makkedani tu, "Khudz min amwalihim sadaqatin," yero pe kui passui sekke e, manessani mapaccing waramparangnge, mapaccingni atitta. Aga pe kamanta laing, ye koi passu sekke engka mo kada paddega to mappassu sekke pabbangkerro. Ye mawi tato makelawa bo, ye mato tattamba waramparanna, saba makkeda mette ko masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabil, upassui siddi upatakke pitui. Tungke-tungke takke na mabbua 100, berarti memang, Pak, kita lihat magi je iro tau liu bessana, mapi tattamba waramparanna. Nasaba matakke pitu memang, Pak. Jadi makkedani tu tau, "Woi, manu manessani je naseng, Pak, mega-mega, ya." Jadi, Pak, tunggu dulu. Ini berproses. Setiap yang saya ajak ada namanya menantu Haji Batto di Wattampulu, Haji Sultan, Pak. Setiap dia sudah pabrik, 25 juta setiap tahun dimasukkan, Pak. Berarti siddi miliar nasaro gabana ini, Pak. 25, Pak. Ipaggalungnge, Pak, magi de tapassui sekke'na galutta, Pak. Sikaruccommo tapanoko binewe, sikaruccommo ceddemi, Pak, yampo bine. De tite aseta mabbua, de gaga to mite asena mabbua, Pak, pamemmettinrota. Napabbuai Puang Allah Taala aseta macam-macam, Pak, diberi, ada dikasih 200 karung, ada dikasih 20 karung, ada macam-macam, Pak. Allah cuma mengatakan, "Passui sekke'na aseta nasaba engka datu aga-aga pampeakko dikko ega iye." Jadi, hanya kesadaran yang dibutuhkan di sini, Pak. Insya Allah, yekko sadar maneng matu ko dicoi, Pak, maka yakin dan percaya, kalau zakat di Sidenreng Rappang, Pak, digali, megangngi, Pak, potensi sekke ko Sidenreng, nepe adena Sidenreng Rappang. Bayangkan, Pak, 48.000 ettoare ko Sidenreng Paggalung, Pak. Cicemmi panen, Pak, 147 miliar. Ipassuni tena sellepunna galung, Pak, maka masih ada 70 miliar pas satu kali panen, dua kali panen di Sidenreng, Pak, 140 miliar dana zakat saja dari petani, Pak, kalau itu betul-betul diperdayakan, Pak. Di Berru, Pak, di Enrekang, alhamdulillah, rata-rata 23 miliar per tahun. Enrekang seperti itu, Pak. Tapi di Sidrap, Pak, baru kemarin kita capai 3,3 miliar, Pak. Itu dimaklumi sebab nappa berdirinna Bassa Sidenreng Rappang ini, Pak. Oleh karena itu, harapan kami, Bapak-bapak, tabe taddampengka, mari kita sama-sama menyadarkan diri kita, passui sekketta. Idi makkunrai, Bu, yeko engka olotta 25 garra, Bu, tapassu lale sekke'na, Bu. Yeko de tapassui ulangenna matu sekke'na, yakin dan percaya ada penyesalan nanti di belakang hari. Sebab magai 85 gram emas, yeko taddante esso-esso, detto napassu sekke'na sebab mancaji perhiasan. Yemi ko mepi lo maccera anak tapakai, mepi lo botting tapakai, de tania perhiasan asenna, Pak. Sebab yang dikatakan perhiasan hari-hari dipakai, berarti wajib keluarkan 25%. Tungke-tungke sitokkai passu sekke'na ulaweng, Pak, setiap tahun. Engka tu pendapat makkeda cicemmi, wallahu a'lam. Yang jelas majelis ulama mengeluarkan fatwanya, makkeda zakat emas setiap tahun dikeluarkan 2,5%. Kemudian ada harta ta di bank, tinggal 1 tahun, nadapini nisabna 50 juta, passui 2,5%, Pak. Bukan juga hak kita. Bahkan mobil pribadi pun ada zakatnya, Pak. Oto pribadi ko leppa'ni, ya punnai sitaung, cicemmi passu sekke'na, Pak, 2,5%. Setelah itu tidak ada lagi. Makkeda, iya mega makkuleangi atau de, yang jelas harta yang kita kumpulkan 2,5% itu dikeluarkan 2,5%. Kemudian masih banyak, Pak, yang jelasnya sedekah, infak, zakat itu yang diurus Baznas. Sitongeng-tongenna je tu ko masigi mappulo pasidekkai, engka to pelaporanna ko Baznas. Tapi de tu na anu iro Pak Ustaz, pekko carana Pak untuk kepentingan orang mustahik juga. Sebab Baznas mengurus tiga-tiganya, Pak. Sedekah, infak, zakat. Infak haji, infak rumah tangga muslim juga urusannya Baznas. Sedekah juga urusannya Baznas. Zakat fitrah urusannya Baznas. Cuma zakat fitrah sampai hari ini hanya Baznas meminta laporannya, itu pun tidak masuk-masuk. Laporan melo, de toni melo werrekna, de toni melo dina, engka Pak Imang itanai. Mahasiswa saya turunkan mahasiswa PPL langsung ke masjid-masjid di kecamatan yang lain. Barapa Pu Eman dikumpu? Nakkeda dua tong. Siaga dui? Naseng leman sembako, de tappu jumlahna. Berarti ada kemungkinan takut menyampaikan secara benar. Sehingga dengan demikian, iya ko mega. Sebab itulah zakat fitrah, Pak. Kalau hak kita seperdelapan, 12,5%, ya punnai di pappasipulungnya. Tapi ko pappasipulungnge maperri-perri, nala sisi dipampawang. Iya ko pappasipulungnge nasalena fisabilillah, berarti gennani tellu. Iya mi ko nala maneng, ini jadi persoalan, Pak Ustaz, sampai saat ini. Kenapa tidak memberikan laporannya? Saya khawatir mungkin ini dia menganggap haknya semua, sehingga kita pelan-pelan membina mereka. Maka dari itu zakat fitrah haknya delapan asnaf yang ada surah At-Taubah ayat 60. Bapak-bapak, mungkin ada pertanyaan nanti, saya tidak panjang lebar. Yang jelasnya, makketanaki makkeda nangi weddingnge palangsung sekke e, Pak, kalau saya, Pak, jangan. Kenda pe pertama, Pak, masukkan di UPZ masjid ini. Ada UPZ di masjid tertentu, Pak, nanti dia sampaikan ke basa. Pekke bicaranya paling sudita, Pak, masukkan laporanta di UPZ masjid. Engka tu per salah satu bantuan rumah kami, Pak, kemarin ada yang dibangunkan rumah senilai 40 jutaan itu, Pak, di sini. Itu juga termasuk bina maneng bapak-bapakta, infak rumah tanggata, sekke-sekke maneng ni, Pak, koro. Masuk rumah sakit ada keluargata, Pak, tidak mampu, silakan masukkan ke rumah sakit, Pak, dengan catatan ambil keterangan dokter, kuitansi dokter, kumpul-kumpul uang dari keluarga, sisanya nanti insya Allah Basnas yang akan meringankan beban itu. Ada anak mau kuliah, pas selesai kuliah, insya Allah akan penyelesaian kuliahnya dibantu sesuai dengan standar operasionalnya Basnas Kabupaten Sidrap, Pak. Sidrap ini Basnas sudah banyak hadir di mana-mana, Pak, sudah banyak hadir di mana-mana. Pak, insya Allah semakin banyak harta di Basnas, semakin memungkinkan angka kemiskinan berkurang di Kabupaten Sidrap. Saya tidak enak, Pak, saya lihat kalau di pinggir empat itu, Pak, keppai Pangkajene, millo-millo te kotak-kotak, Masya Allah. Kalau itu terjadi, Pak, dianggap bahwa Sidrap belum mampu, belum mapan ini. Barangkali itu, Pak, harapan kami, mari kita sama-sama, Pak, mendukung lembaga ini, karena ini adalah lembaga umat. Insya Allah kalau ini berdaya, yakin dan percaya, Pak, makurang itu pergi ko Sidrap. Demikian barangkali, Pak, sebab sudah jam 6, sholat Isya akan jam 6.10, Ustaz. Iya. 19 masih berarti sudah hampir jam 6. Saya mohon maaf kalau agak panjang sedikit. Insya Allah ibu-ibu yang menerima nanti bantuan, doakan orang yang berzakat, Pak, karena itu adalah zakat dan infak yang masih basah. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Minallah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.